АлхӀамдулиллагь, ассалату вассаламу гӀала расулиллагь, амма багӀд, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал, росдал жамагӀат. Аллагьас къисиса сорал баракат гьабеги, метерисеб къоги бихьизе насиб ккеги киназего. Хириял жамагӀат, жакъа нилъер бугеб вагӀзаялъул тема буго, нилъер росна буго гӀунгутӀиял. ГӀунгутӀизул цояги буго нилъер росна жакъасеб къоялъ. Аллагьас гуреб нигӀматалсан цояб буго нилъер гуреб техника. Гьесие бетӀ батиги, мотоцикл батиги, машина батиги, гьаб буго Аллагьас гуреб цо нигӀмат инсанасе магӀишаталъе жиндир истифада гьабузе. Хириял диналъул вацал, мун рекъезе кьидил рахъа мехалъ техника гуни росна бугеб, нилъереб тозги боунеб, хьимги боунеб, накӀкӀги баннеб. Гьаб техника жибго кӀола мехалъ, мун ролда махзе вугьал мехалъ, дуда амру бубушунеб шайтӀаналъ кӀина цӀакъ бацӀи, цо ид баца хьахӀзе бой, тормоз кке. Уже хублухъса торпи кӀай бокӀсе бой, цо-цо нафсалъ инсанасда амру буне. Аллагьас инсанасе гӀакълуги кколеб, инсанасе хьайги кколеб, алхӀамдулиллагь, нилъ мусулманал руго, нилъер росна бищун кӀудаб жакъасеб къоялъ гьабузе ккараб адабалса буго техникалда пикриги, нухӀкӀалалда. НухӀкӀалда буго, нилъер росна буго лъабго-ункъо мактаб. А мактабалъа рекъибе кӀола хизан, гӀисина хизанал. НухӀкӀалда руго цӀогьал, диналъул яцал, нилъер хӀера-абаял. НухӀдакӀала руго дахъа-ахъа кӀола нилъерал этеял, нилъер чӀахӀа адамал, ахсакалал, гӀолохъабил. Нилъ руго нухӀкӀалда руго адамал кидаго. Жакъа духьа техника цӀакъса бацӀцӀутуно, гьатта пикри гьогьеялъе. Гъаб техника сабаблъутуно жакъа духьа цо чиясе зарал ккурехье, дав чияс травма бокьухье, дав чи больницаде хьинзе вено, хӀинзе вено. Даб буго дуро нафсалъ дуда амру бутуна гъатта мутӀигӀлъарав чи. Ида дуро нафсалъ жакъа цо чиясе цо гешги бурехье, гъаб буго кӀиго наслилъ рогьно кӀаде бачараб балагь, мун сабаблъутуна. Дал травма бокьарал хӀара адамазул рахъаса наслиги, и ролда махас вугьарав дура рахъаса агьлуги, а кӀиего агьлуялъ гуро кӀаде мун сабаблъун бачунеб балагь бугоха. Хирияв вац, шоферал, жакъасеб къоялъ нилъер пикри ккезе ккола. Машиналда дуе канса бацӀцӀе ккола, мун киса вуго. Росни вуго мун, чонни вуго мун. Киса мун ватихьиги, гьамиша Аллагьги рекӀена хьолтуно. Аллагьасдаги мутӀигӀлъутуно, нафсги къезе болтуно. Дуе гъа техника идара бузе ккола. Щезе? Аллагьас хъан батунгуйги, бирдан данде касне цо хӀайван батихьиги, хизан батихьиги, инсан данде касну, дуе дахь мех гӀогьеялъе гъам идара бузе. Дав адамги чӀвазеги вено, дав адам бансате хьинзеги вено, гӀумру бугеб дав чиясул кодо гӀасаеги резерано. И дам насилиятда цевеца мунги седзе ккола. Мунги росну седзе ккола. Да халкъида цевеца. И Аллагьасда цебецаги дуе гъулъул къиямасеб къоялъги, а дуниялалдаги, да дуниялалда жавабги ккезе ккола. Нилъер руго, чамго-чамго росну буго, нилъеда лъану гурол, нилъер пикру ккун гуро, гӀунгутӀиги руго нилъер. Иншааллагь рахӀман, нилъер гъа ява-яваш цоцазда диналъул вацаз, дихьа, цое-цое нилъер диналъул вацаз, цоцазда мугӀзу барада бичӀчӀи ботуну, нилъехъе щинзе бозел, иншааллагь рахӀман, Аллагьасул кумагеялъ тухун. Аллагьас киназего тавфикъ гьунар ккейги, лъикӀав гьубузе, геши бахьазе. Хириял вацал, нилъер гӀемераб гӀарацги кколтуно, гӀемер харжиги бахъатуно, босана техника. Гъаб буго Аллагьас дуй ккураб жакъасеб къоялъ нигӀмат, дуй истифада бузе. Гъа техника сабаблъутуно, нилъер хьал гуро жакъасеб къоялъ щев ватиги травмаги бокьна, щев ватихьиги бансатиги хьинзе возе. И даб насилиятда кӀадиги, дуда кӀадиги балагь бачче. Иншааллагь рахӀман, кӀура вагӀзаясда натижаги бокӀутуно, хӀатта гӀамалги бутуно, нилъер жакъасеб къоясда махъа пикри ккезелеб, нехер росну, нехер динахьул вацаз, динахьул яцаз, жидер бацӀцӀун техника гьитал. Жекъа цохӀо ваца гьевха техника бацӀцӀунав. Жекъа нехер хьикӀи-хьикӀа, берцин-берцин, хира-хира машина бацӀцӀунав, нехер динахьул яцаго руго. Аллагьас гьазул гӀумру ккейги, иман ккейги. Берцинаб иманияб, исламияб гӀумру тӀамзе гъазиги насиб ккеги. Аллагьас можода баракат ккейги, боцӀи-ризкъиялдаги, гӀумруялдаги, гӀилмуялдаги баракат ккейги Аллагьас. Можор агьлуялда, росдо, киналго махлукъаталъе тӀаде Аллагьас рахӀмат-баракат бащдейги. Иншааллагь рахӀман, нехед гьагъа жохьде тӀад пикри ккезеле, нафсги къезе болтуну, Аллагьасдаги мутӀигӀ лъутуну, Аллагьги разияб, аварагги вохараб хӀалалъ нехед гӀумру тӀамзе, иншааллагь рахӀман, нехед захӀмат цазеле. Я Раббин, Аллагьас киназего лъикӀлъи гьабузе. Нехер динахьул яц-вацазе берцинлъи бенаса. Нехер динахьул яц-вацазе нумунави ренаса. Иншааллагь, нихь жекъес къояса махъа рокӀну рохсеги насиб ккеги. Аллагьас киназего тавфикъ гьунар ккейги, лъикӀлъи гьабузе, ккешги бакказе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.